Zalen zat i kan pek suak thainak dinga Jisu nen i kan nga mai sa ta tul ni tin mana Mars nikul hluan riat thong ni kumkul hluan khat zarpini anen in nalak deu deu tika Jisu alung oi an ni in nan thai lau mi rol ai ding kanai tia ati Johan bungli chang som thum le chang ni mi pi in na nen i sin dil ngen mi an nei asi lo le mi pi in nangma an lo ngat san chan a chin har bang zet le ngai nak thai lo in na theu silo mo asina in Jisu chu chuti asive lo mi pi in anen i sin an lak suak chana atha jang achak deu deu i thathar anei deu deu son asi Jisu chu pachian asi ruanga si pachian nen i sin na tul mi pol na lak suak tika minung na sinak in pachian upat nak na lang terasi Jisu in milai fapa chu ren mi silau in midang rian tu dinga ara tia ati mathai bungkul changkul hluan riat natul sammi lo tua sakhi Jisu i lungoi nak asi Bible in Jisu chu saikar tikhur Atlantica an khwal tlon nak in abang tuk i tikhur kianga atau ati Samaria mi nu naw swal pakhat tidai khai ding in ara thleng Jisu in pachian uknak thu arak sim i tidai nung ruwa san nak in Jisu atanta dungthlun tu pol chu rol ai ding an leinak i sin an ra thleng tika Jisu chu tha jang nei zet le thathau zet in an ra mu an mang bang in zau in ai ding an pek sipai an ti Jisu in nan thai lo mi rol ai ding kanai ati Johan bungli changkhat i sin changsom li le pahni tiang tu ni a Jisu nen in natul mi nalak i nangma rian tua na to asile chumi asanga rol tha jang chanak le tha tho nak asi Jisu tel lo chun kan ni chu jiang man to thai mi kan nei lo boy pa i na tuan nak sanga pek ding mi jiang man kan nei lo katwa ding apakhat nak chu anen i sin tha jang lak ding long hi asi kan nga tiklonga kampet hai ding mathai bungsha changriat du don mi rwal tha Jisu in natul samnak zona laubom adu nangma le nangma ton paulak otumla chumi chu Pharisee pol i mi zia si Jisu sanlai a anni in Jisu an hailo kan ma ten kan nung thai anti Messiah asinak an chaw sang du lo Jisu nena rapan in boy pa na nen i sin katul mi kalak lut asi katul sammi na nena karak thlen katul sammi pol in thaswa ramo kalung oi boy pa